Kita bongkar mesinnya. Sebelumnya servis, nah ini diganjel ya posisinya. Coba nanti kita normalkan kembali. Ini EC-nya sudah kita bongkar. Cek scanner, kita pasang kabel powernya, posisinya kabelnya, kita cek juga. Ini tadi kita sudah bersihkan dan kita setel IEC nya, kita lihat juga putarannya 1500. Masih di filter, masih dibuka ya. Filternya tidak dibuka. Timbangannya minus 15-14. Nanti kalau dipasang filternya juga AFR-nya juga akan turun lagi. Cek dulu. Baca perusahaan juga mesti kontak. Coba sudah ada perusahaan, jalan perusahaan, putaran mesin terlalu rendah, bagus dan juga sebenarnya. Menghapus. Ini kode perusahaan kita hapus. Dua kali saklar kontak. Coba digas mas, TPS nya digas, throttle gas. Oke, masih normal ya. Kita masuk. Oke, 12,4. Nah, kalau tadi sudah clear, sekarang juga kita clear. EC-nya sudah kita koreksi, ini saya satu, tapi tidak perlu kita koreksi.